Este accidente sucedió hoy, noviembre 4 del 2025, en un aeropuerto en Louisville, Kentucky. Un avión de cargo de UPS, como ven, se enciende despegando y lamentablemente se estrella segundos después de despegar. Iban 3 tripulantes en este vuelo. Este carro que estaba cerca de allí parece capta la explosión, como ven que fue grandísima, y parece que uno de ellos era cubano porque se le siente en el acento. Encontré el video en X y en Threads. Hay varios heridos, además de las personas que fallecieron. El vuelo iba con destino a Honolulu. Mi apoyo para las personas afectadas de esta desgracia.